neza anaco gituma mbona abantu bashajije badukoranije hano uno munsi bose icyarimwe twakwifuza yuko boshika hanyuma bakatuvyagiramo hanyuma tugasangira akanyamuneza n'akamwemwe utazo gutera umubabaro kuguha amahoro niryo ryanjye shingiro. You must be free kuba mu rukundo si mwibohero. We all that's win tubikora buhoro buhoro. Only you in deep of my heart I'll give you all you want. I promise you to love you forever. Murukundo amahoro numwidegembyo. Iri isezerano isezerano iri isezerano isezerano iri isezerano isezerano iri isezerano isezerano. We mubuze nosinzikara ajanwa kwa muganga bakabura ingwara. Nzokwima icyo nafise nzoguha icyo nahezagijwe. You must be free kuba mu rukundo si mwibohero. We all that's win tubikora buhoro buhoro. Only you in deep of my heart I'll give you all you. Iri isezerano jewe nawe isezerano murukundo isezerano turi natana isezerano. Oh baby isezerano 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 yume isezerano. La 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 la. Logic Jamal Candy Boy Villa Mooney Big Boris Sade Quinn Biomedi Hassala Sherry Nafsi K Wizard Best of barakoze rero nuko rero turanangiza ducungura umwanya ibikorwa nkako reka duce dufata akanya umugabo wone n'umuryango wubaha Imana kandi wishyira ibikorwa bitari bikeyi hari n'ibyo duhabwa twihereza tukanduza igisabisho urubanza rwacu n'igisabisho kiza kuvuga muri rusange dufatira tube neza na neza twifurize amaraso ya Yesu Kristo. Ari umuntu rero yiteguye gusengera kino gikorwa reka tumuhe akanya habiri bibandanye tugaragara kugira ngo iteguye agatima. Mwami Yesu turagushimiye kugira neza ku bihe byose. Turagushimiye kugira watwize kuva mu gitondo kugeza amasaha wabanye n'abageni bacu mu bikorwa byose bari barimo mu mafoto bariko baja gufata wabazigamye ntawakoze atida ibyo byose bimuba. Mwami Imana ibikorwa byose birukorwe hakugaragare wewe mu magambo aza kuvugwa. Mwami Imana uri hagati y'abaganira kugira ngo Mwami Imana ibikorwa byose bikomeze ubane n'umunsi runaka kibanza mu izina rya Yesu dukomeze gushima. Iri isezerano jewe nawe isezerano murukundo isezerano turi natana isezerano. Oh baby
tugira amahoro tugira amahoro mbega yemwe ko mpenga ni mu nyumba tugira amahoro murakoze cyane hanyuma dusanga amahoro ubumwe mu miryango yacu ego nk'uko umuhungu wacu w'imfura ahejeje kubivuga ngira mwabonye mu rugo kwa Mutama irembo ryataye ariko twarose abashyitsi kandi abashyitsi dusanzwe tumenyereye kandi tuzinana turose abashyitsi tuzi kandi twayaze ijambo ryiza ijambo ry'umunoni ari nacyo bituma baje kubakira haza kubabaza ngo mbega yemwe muvuye kandi n'umuhungu wacu ngira mwabonye ko atigeze ambwira ngo nimwakire abashyitsi kubera turasanganywe yari asanzwe abazi hanyuma rero kwari ukugira ndabaha ikaze ndabashikishe aha mu rugo kwa mugabo Omar karibu muvyagire muruhuke ariko ngo ntahatawibwira nimwamara kuruhuka kandi bakabampera n'icyo mushobora gufata kuko muvuye kure turabazi ndaheza ngira icyo mvuga nongere ndababaze naho nza kubabaza ibyo nzi mugabo ngo ukwibwira ngo n'urusaku hanyuma rero nimuvyagire muruhuke nimwaruhuka ndaza guheza ndababaze muntekururira agaseke mwantekereye kuko sanzwe nzi ijambo ribagenza uno munsi ni hamwe nyene dukunda kuvuga tuti uwibwiye abavuze ikinyoma uwibwiye abashakije tugira amahoro naho Rutana na Gitega rero zihana imbibe yo kuraba Muramahiri na Givogera-hiri ubona ko yagenze urugendo rutari rutoyi anacyo gituma rero ako gakanya bacane se iyo nzimano ive hano iwacu mu muryango wa Gahome moyiha umutima hanyuma amajambo kaba munoni tukabana tuganira gira amahoro
hanyuma rero nk'uko nari namwe ndabivuga karibu bashitsi nkaba nagira nsabe abasanga mu bwiza amashyi dukomere amashyi abashitsi tubifurize ikaze ngaha mu rugo iwacu mu rugo kwa Mutama Mugabo Omar. Ego kubatari babizi cyane kubataribonye twarigeze guhurira ngaha n'umushinga ntahe yaserukiye umuryango wa Joseph n'abanyihenze twayaze duhuza kandi twayaze ijambo rikomeye yari umutama n'ubu mbona umutama yitwa Burayimu twayaze neza ndacakwibuka nicyo gituma ntaza kuguteza cyane niwaba washoboye guhabwa iyo nzimano banze wizimane mugabo kugira murazi ko ijambo ryose riragira umuriyongoye kandi n'ikintu cyose kiragira ugitangura ntagomba nsabe umuhungu wanje uno munsi yakoranije abantu ave hasi ahe karibu abashitsi abahe kwisanga ashobore no kubaha uruhushya rwo gusoma ku bunyobwa bafise tugire Kristo tugire amahoro. Icyo nagize indahiro utazogutera umubabaro kuguha amahoro n'iryo ryanjye shingiro. You must be free kuba mu rukundo si mw'ibohero. We all that's real bikora buhoro buhoro. Only you in deep of my heart. Hari n'abasenge kuva na kare babimanuye ko biva mu isi ya mbere ubu rero kubarangiza kubera ibibire yari hari ni ukuri karibu kandi kuri uyu mutungo karibu urisanze nibuka ndakwakiriye unyakiriye urantunga unyakiriye mufata neza unyakira neza ndagutura ijambo uraryakira unagira ko iryo jambo ryanje uraryemera hanyuma abatari bahari barabyumvise ni wa mwanya rero ngira navuga nti sinokwibwira kuko nobasakuje ariko nagira ndaguha akanya uheze umfundururira agaseke wanzaniye hanyuma heze tugasabikanye n'umuryango twongere tugasabikanye n'abashyitsi baje baguherekeje hanyuma tuyage tubandanye twumva ubumwe nk'uko twakunze kuva kera tugire amahoro. Bashinga naye abafasoni koraniye hano tugire amahoro ubumwe n'imiryango yacu. Umushinga nawe waje userukira umuryango wa Mugabo Omar nk'uko bivuze si ubwa mbere tubonanye nawe twaraganiriye mu minsi iheze tuganira neza tuganira duhuza nk'uko uvyibuka baraje uransaba gusaba inka atari ibihembe nta muntu hama nanje nako ndayikugabira ariko nk'uko twari duteranye kandi vyari kwiki sinashobotse naho njya nitwara nakubwiye ni urije reka uzoze kwitora habona ndetse bibaye ngombwa uyicishe no mw'ikomine kugira ngo ntuzohave uhura n'abantu ngo babone ushoreye inka bave bavuga bati umuntu n'umusuma ugani reka uzoze kumurango habona uyicishe mw'ikomine ndetse uyicishe no mu bakozi b'Imana barayisengere gutyo iyo nka iziri umugisha aho izoba igiye. Rero mushinga nawe Claude uyu ni wa munsi ni rya sango nakuzaniye ya nka wasaba. Rero imbere yuko tubandanya tuganira
twashimye icyicaro nashaka kubabwira ati ubwire umuhungu wawe cyangwa nawe nyine wirabire kuko ari wawe wabya munsi urabe ko tuba twakuguritse inka wasabye yuko ari yo nyine hanyuma turahita tuba tuganira tugire amahoro. Burahimu ndagukengurukiye cyane nkengurutse no mu kibanza cy'aho twagendanye nkenguruka kuri iryo jambo ryiza utubwiye kuri ubwo butumwa bwiza watuzaniye. Yego urabajije uti nimbaze umuhungu wanje cyangwa nanjye nirabire jewe nyine. Yego cyane sinirirwa ndabaza umuhungu wanje kuko iyi kaba ariyo ntiyari kwemera ko zirisha hamwe kandi ngira murabona ko ziriko zirarisha nta n'amahembe ziriko zirakubitana kandi na jewe iyo nka narayibonye. Icyo ndagushimiye cyo ni uko uyimpaye idoshe gusumba cya gihe wayiyereka. Ubu ndabona ko yakantu yongeye ko ndabona ko igihe nashyira jewe nashize iparati ku kuboko mugabo nawe ndabona ko wayirishije rusasuma wahavuye ushirisha ko n'iparati ku gutwi. Kinyereka ko iyo nka yanje wayisasumishije bidasaba yuko nirirwa ndaja kurondera veterineri wahava yinterera urundi rutani. Ndagushimiye cyane. Hanyuma ndagukengurukiye rwose kuri iyo nka. Uno munsi uri hejuru sinsubira kuyita inka ngira ndayita umwana, ndayita umwana, ndayita umugeni. Uno munsi rero wari wanyemereye inka mugabo uno munsi unzanira umugeni. Ni byiza kuko nobandanya mvuga ngo wanzaniye inka byongora ingene nza kuvuga ingene twakiriye kubaserukira Imana tugaca no kubaserukira leta byongora ingene twatwaye inka kubaserukira leta n'abaserukira Imana hanyuma iyo nka igasinya. Mugabo abageni barasinya, abana barasinya, abana kuri twebwe mugabo abana bakuze, abana bageze kubaka ni abana kuri twebwe mugabo duca tubavuga muri rusange tubita abageni. None rero urakoze cyane. Umugeni wanzaniye uno munsi nagusabye ndamubonye kandi ndamukengurutse nkaba ndamusabye kwisanga ngaha mu rugo kwa Ngabo ashikiriye ingabo yiwe nta kibazo atogira. Twese turi ngaha ikizomugora azotubaza hanyuma turapembereye neza akazoteka atekanye. Hanyuma turabakengurukiye cyane n'abo bana bacu ko bashoboye kutwumvira bagakurikiza umugirwa basekuru bakoze, umugirwa wo kubaka baciye kubaserukira Imana n'abaserukira leta. Turabibashimiye ko cyane. Hanyuma rero kumbwiye iryo jambo nagira ndagusabe uvyagire rero uvyagire uruhuke bakuzimane rero usasagare. Hanyuma uno munsi yo wumva nkeneye yuko uza kuva ngaha wivuga ko uvuye kwa mugabo ma aho ugenda uvuga uti mvuye kwa mugabo, umugabo w'umugabo ari umugabo ma tugira amahoro. Oui, monsieur le président, la route est fondamentale. Merci à votre professionnage. Ok, ok, bonsoir. Vraiment, nous est à fouiller, vraiment, on est au mariage. Il faut quand même montrer que ça fait pas votre communauté. Voilà. Monsieur, félicitations. Ça, ça. Vraiment, après, il va, parce que le groupe a été OK. Non, pour la fouille, il y a un ici, waouh. Abagana gros groupe de notre chaîne. Ok, pour féliciter d'abord que mariage de ça a été pour moi. Donc, on va voir.
Okay. Now tafanya bose familia kanya. Mandalizo na kucheza kwa bose. Donc pour féliciter sur Fatumanya mwe pour la décider que nous aussi. Na bize ko ngai mwezaji ni si watu. Unabizi kwa muri Afrika chaque famille afite ndege si wabo. Zazi hizi za programu za hizo hizo ya tamba ni ngozo ni Brazil. Yesu Kristo atasekula rusi. Non j'ai un petit cadeau moi petit comme on fait ça katanga ndaibahe kila kitu si nyama. Kwa ngako ndio kwanza tafsiri zile nao. Matias! Ndio. Matias! Sawa, boss. Sayo kako. Wa mzee. Okay. Boss, nashi. Ugato haya hapa do. Wabonye ko mfrisa. Ya kuhande. Na hizi naye zako keto tunaweza nayo na kwanza kando wafikie na watanie waitangote mayone sasa pasarasio post aiba ima akanore na hii Rozumiem to aiba oya hizo za ndani raisi na kindi kando okay Ngalenga sababu pasal ketika mujarake okay na iwajenga hivi ini sekian mana tukianza okay udutunguru agatoa mate ada kubapasha kila gasosi bado kila gasosi akakuidi dote sirusi haja ni sura na Qur'an zote kwa mshahara Araka na wakunda atafiri. Bana kumara kisele tutemwa. Akufasa. Akokajoshi sosi. Ya sosi tonto. Ya sosi. Akokajoshi sosi. Na gani? Bosi wa mzindike. Oya, nyama. Nayogera ukomene kurabona amapara, amafuta, itomate. Na bazanye n'agafaranga k'itomate. Para mafuta, tomate, comme ça, la meilleure façon pour la mettre en action. On a mis en place la dame là. Et on va vous attendre la surprise là. Je vais amener ça. Voilà. Photographe, il y a voilà notre cadeau. Et voilà, partez là. Merci beaucoup, c'était notre cadeau. Itu kokora, gua mana beda. Oh ya baik, nanda di teges ya, mereka tunggu. Bosa. Memang itu simpelnya beda aku sih, mudah bang. Nah, gawat nanti kayak Ais semua dari sana. Andai kena, itu mati, ya, mendapat, ini bagian kata Tuhan, mati ya, ini kata Tuhan sudah lama. Mubahe amasicara ikebuke numva narifise noneho impanuro notekerera mu rugo rushasha Amisi na Josepha urabona ko mubakanye mukiri bato Imana ibagire neza hariho benshi bavyifuje ariko byananiye mwebwe rero uko ari igihagararo cyane ijojo mwamurushije abantu ariko n'ubu Imana ibagiriye nicyo gituma nashaka kubibutsa ubwo buntu Imana ibagiriye muze mwigere mubwibagira mwabonye ko mwaciye imbere y'abaserukira Imana abakozi b'Imana abapasiteri barabasengera
kijya n'igikorwa gikomeye cyane nshaka kubabwira nti igihe cyose noneho mu rugo ntihabura ibigorana ejo cyangwa hirya y'ejo birashobora gushika ariko ijya Mana mwubashye aba ariyo muzoshyira imbere. Josepha ejo ntihagira agakorogana mu rugo kujya waba usenga wiyegereza Imana n'ubu uramenya yuko ujya Yesu wawe nawe yagiye ntamusize muhira ariko n'ubu aracyariho kandi aracyahanganye. Uze uhindukire ujye mu cyumba wegere Imana wambaze Yesu wawe ibizoba bigumye byose arabyoroshye kandi bizogenda neza. Ya minsi nawe wenyine nuko nyine nihagira agacamo cyangwa hakaza kandi kagorana kariko kose uzihindukirire Yesu. Yesu arashoboye nta kintu na kimwe kimunanira uko bimeze kose. Ibyo wabigumye ibyo wabimengo nta nyishu bifite Yesu we waba afite inyishu. Numva impanuro nini cyane watekerera ni imbere yuko haba navuga kubaza naka cyangwa kujya kubwira naka ngo ikibazo cyangwa iki muze mwegere Imana. Imbere y'Imana haba hari inyishu kandi itomoye. Rero sinorandira nashaka ndangirizeho sa n'ubugaba ariko ndazi ko n'abandi baza kugaba. Mushinga nawe Anisi nimwaza muje kuturamutsa kuko mutamari y'amatongo kandi hari imbuga hirya ya zone n'ibitwa n'ibindi bitandukanye isukari ya sosumo murazi ko ari ariyo. Rero bimukira ikibazo umuryango uzobagabira ndetse hari abo avugiye ariko ndazi mu kanya nabo barazobwira akanya nabo kubo gushikiriza ingabire yabo. Rero numva norangiza ndabasubira umugisha w'Imana uzohorane namwe. Urugi rwose rwa Satani abadayimoni ruje kure yanyu, urugo rwanyu ruze rube nyabagendwa. Umuntu azose iwangiye cyose azayumve kurekurwa aze kumve kuguka neza. Imana izohorane namwe muze tugire amahoro. abana cyeri ukanyiri muto ufite bayomba batazine batunze cyane
b'abagozi nanjye ndatuzi urumva sasa waje muri aje bataho basanga kana katatire wanje karatanguye mama shoki pompo turacha kwa matasoda muri mama sivyo mama shoki mukande turacha kwa matasoda muri nacha wengine mama yake na wengine bana zake bongo na kwa mtu kwa wikoka mama shoki mukande wewe nasa mjana Decide di te e lleva per questo me lo hai anche se qua mai Vamos dar um jeito. E que grande sua amici, uma hora como tu vai do pouco essa na praia. A se joga para já. Aí na primeira vez ela chama aqui Jojo. Jojo a se joga para já. Amici Jojo ni agora para mama fisio. Aí você kwa na foco sana ya amici é que para você não me trabalhar. Ela fica aqui Jojo vai aqui. Sei. Ni unatekaga sasa kama hivi wametoka kuiki tuseme ya rosubuti kusaba pale na kanisa amisa baba aliko jewa tantina kwani tanda runga bobo kuita kisa yisuka jaga ya kutaka hii like hii like umutse wataka wasoma mama yake mama Amado wewe sato. Achana magari. Kaso ndio nini? Ndio mwanako yeye tanasha kukiwa. Umeseleza. Ndio kama tunaanza na shati sana. Kuko biata kugayo kwa Afrika. Mwenye tu huyu mwanako nataka majambo, huyu mrasa tatija maisha yetu mbele. Alafu tutakumsura tu. Anayerofa. Toto Senegalese. Mwamoja kupatiki karabula, nofa leo ya kupata kama dawa. Nofa, umwesi. Aliko, tuweke mwenye tujifuwaza. Mama numwesi, papa numwesi, tantia numwesi, soma kuyakuya ya wesi, somi, wote wesi. Noe kandelele, alinama. Kama. Ikataweli kili watu wendesi, abamudiatili watu kulwanda, hawa wesi. Alinama ya wesi, asawafiri uhumu. Ya sorry. Bicho. Bora katuweke ile mwezi kama mwezi wa kisito. Kuruhusu usiwatumie kwa watu kwa nini? Na mahoro mnakomeleza. Uno musi kwaje kumushikira misi na Jojo. Itabana ndio ngomba Andridi. Basi twende ndani pero kumtulizeka hapa. Walimu mabuku. Ndio mwalimu mwenyewe. Sasa nashaka kwa kule hashi au wanaojitana na mimi. Wallahi wanapendeza. Wanaona tani lakini adridi kabati yao. Basi afiki tunapotana na wale kwa. Umepata kama ni ndio gani? Atakuja tikitoka kanuni za ofisi. Okay, mama leo unaweza kama zani kwa speciali. So, wewe unaragora na wallahi. Gusa atakwambia kwa zani ikiu. Sitaka tunaigaa. Bifise abantu batandukanye, babivuga bitandukanye. Muri Tanzania, Congo, from America. So, nashaka America awakujenzi do kutachaka